สวัสดีค่ะ Yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Loˍ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ le. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ le naˍ. Oˇ, Facebook paˇ awˬ 16 g'aˇ teˇ heˍ law. Yaꞈ hk'aˇ, YouTube paˇ awˬ 92 g'aˇ gaˬ la awˬ vaˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ tcuhˉ vaiˇ law vaˬ. YouTube paˇ awˬ tcuhˉ vaiˇ law le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw le YouTube paˇ awˬ. Loˍ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. 29 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ Facebook paˇ awˬ yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ, Facebook paˇ awˬ chaw aˉ mawˬ neˬ le hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ. Facebook paˇ awˬ chaw aˉ mawˬ mehˍ, TikTok paˇ awˬ, TikTok paˇ awˬ ceˇ YouTube paˇ awˬ toˉ k'o, hk'aˬ nyi gaˬ la awˬ lehˬ, 150 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Oˇ, YouTube paˇ awˬ teˇ k'ai peuˬ lehˬ vaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 154 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube paˇ awˬ. Facebook paˇ awˬ 100 kaꞈ maˇ gaˬ la heˆ. YouTube paˇ awˬ tcuhˉ ma awˬ lawn mehˍ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a gaˬ chehˇ a laˇ le gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. 188 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. YouTube paˇ awˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ huˍ yaˇ, vaiˇ jaˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Oˇ, YouTube paˇ awˬ 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Oˇ, YouTube paˇ awˬ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la vaiˇ jaˇ neˬ. Facebook paˇ ve maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Facebook paˇ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e peuˬ le yaꞈ puiˉ. Hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ le. Teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ. Maˇ kaꞈ maˇ ca mawˬ heˆ le, ngaˬ kaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve Facebook paˇ ve a. 88 g'aˇ teˇ heˍ law yaꞈ puiˉ mehˍ. Hk'e te leh Facebook paˇ chaw a taˆ la vaˬ. Mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook paˇ ve Laˇ hu yaˇ oˬ, mawˬ leh a. 91 g'aˇ gaˬ la oˬ law le, mawˬ maˇ mawˬ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chaw a taˆ la mawˬ oˇ ma, Facebook paˇ teˇ pawˆ le k'o vaiˇ jaˇ le. Vaiˇ jaˇ. Yaꞈ puiˉ a mehˍ. YouTube maˇ kaꞈ maˇ cawˬ, YouTube k'o 269 g'aˇ gaˬ la oˬ law. 274 g'aˇ gaˬ la oˬ law YouTube paˇ a. Facebook paˇ awˬ 112 g'aˇ teˇ gaˬ la heˍ law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chi htaꞈ pa taw, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. 6 naˍ hti 7 naˍ hti teˇ heˍ leh le maˇ gaˬ la peuˬ heˍ ve le. Maˇ heˆ leh, Facebook chi le mawˬ tuˬ mehˆ suhˍ yuˬ faˉ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, hk'e kaꞈ te puiˉ mehˍ. Facebook chi le shu aꞈ maˇ mawˬ tcuh ve, mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ le a ciˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ chaw ha lehˬ jaˇ, YouTube paˇ Laˇ hu yaˇ maˇ jaˇ leh ha lehˬ jaˇ. YouTube paˇ Laˇ hu yaˇ maˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ 283 g'aˇ gaˬ la oˬ mehˍ, ha lehˬ jaˇ. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ taˆ la chehˇ awˬ lawn le 138 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook chi hk'aˬ hk'e le naˍ le maˇ mawˬ ve. Private kaꞈ te a le naˍ, teˇ peuˬ nyi shaˍ private te a ve neˬ le 179 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Facebook paˇ ve chaw kaꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le hk'e te leh a. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Liˇ su kaꞈ le caꞈ deu caꞈ biˇ kaꞈ le Oppo A15 haˉ laˬ 3887 ceˇ. Le a pi na re pa e k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ lawn na chehˇ ve yoˬ mehˍ. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˬ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ kaꞈ le awˬ nyi pa nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ nyi huiˍ hkiˬ liˇ maˬ mvuhˇ yeˬ g'aw la ve, yaꞈ shawˉ sha g'uˇ kaꞈ laˬ ve teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˇ heꞈ ceˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ gawˬ a k'oˆ yehˬ le ceˇ maˬ teˇ k'o maˇ laˬ mehˍ. ธนพัฒน์ ดอเจ็ดทอ kaꞈ le ไซไซ kaꞈ, นาราชาโท kaꞈ le เห็นชัดเจน เชียงรายฝนตกค่ะ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ceˇ, haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ aw ceˇ mehˍ. Sa taˇ awˬ tcuhˉ ceh ve feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ aw ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ le naˍ, awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ 344 g'aˇ gaˬ la oˬ le. A lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ, โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ. Yaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ hkui ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ yaw hk'awꞈ laˇ mehˍ le chi teˇ hkui maˇ haꞈ laˇ heˆ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ไลฟ์สด chehˇ ve htaꞈ pa taw. Maˇ mawˬ ceˇ hk'aˬ hk'e te le naˍ. Kaˇ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook paˇ awˬ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, ceˇ g'a ga chehˇ piˇ a, awˬ bon te leh maˇ mawˬ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te piˇ le naˍ. Taˇ yuˬ faˉ k'oꞈ e maˇ na le Facebook chi, teˇ yuˬ faˉ la ve, teˇ yuˬ faˉ la ve. A ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. 370 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn YouTube paˇ awˬ k'o, Facebook paˇ awˬ mehˍ yaꞈ puiˉ a mawˬ ceˇ k'oˆ ma, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a mawˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh a mawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a le, chaw paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Aˉ moˍ heˆ leh a, Facebook paˆ meh. Mawˬ neˬ awˬ ha aˉ moˍ k'oˆ laˇ k'oˆ ma Laˇ hu yaˇ meh. Mawˬ leh a, Facebook paˆ yuˇ k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ awˬ ha aˉ moˍ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ piˇ le naˍ. Shehˆ ha hk'aˬ ma lehˬ, 383 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Facebook paˆ awˬ kaꞈ, maˇ hpehꞈ leh law, shu maˇ mawˬ k'oˆ gaˇ k'oˆ maˇ heˆ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Mawˬ daꞈ a ceˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ nyi. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ve hk'aˬ hk'e te piˇ le naˍ le. Paˍ huˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Mawˇ jaˇ mehˍ laˇ oˬ, mawˇ la oˬ ve yoˬ le, a shaꞈ gaˬ la oˬ leh le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ pon lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ. Mawˇ jaˇ oˬ k'oˆ laˇ ve le, mawˇ ve yoˬ le, yaˇ kaꞈ uiˍ poˍ le. Mawˬ daꞈ a ceˇ teˇ g'aˇ teˇ k'o le, mawˇ jaˇ oˬ k'oˆ laˇ teˇ g'aˇ teˇ k'o, hteˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Haꞈ yuˬ g'a mehˍ le, ngaˬ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la oˬ ve yoˬ. Mawˇ jaˇ oˬ k'oˆ laˇ kaꞈ le, g'a haꞈ yuˬ ve le. Awˬ tehˬ ve le awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a haꞈ yuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ awˬ le naˍ, maˇ kaˇ daꞈ heˆ le naˍ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh hpaw e peuˬ le naˍ, mvuhˇ htehˆ ve a kawˆ ve le, a loˇ kawˆ jaˇ. Mvuhˇ awˬ la pa awˬ kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ mvuhˇ htehˆ pehˍ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ le yaˇ teˇ g'aˇ leh, awˬ a nehˬ le aˉ po k'o hk'aw chehˇ a ve mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ nyiˇ g'aˇ. Aˉ po k'o suhˆ cehˬ paˇ awˬ te dawˬ a leh naˉ le mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ oˬ, kawˆ jaˇ mehˍ, kawˆ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ ve teˇ nehˬ kaꞈ naˉ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ teˇ te chehˇ laˇ ve chaw, meuˇ kaꞈ meuˇ a kaꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ g'a. A ma te le naˍ le, sa taˇ kaꞈ meuˇ a yuˬ taˆ maˇ g'a mehˍ. Teˇ hkui lo a heˆ mehˍ, 440 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, YouTube paˇ awˬ le, YouTube paˇ awˬ. G'a mawˬ chehˇ awˬ le. 465 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn Facebook paˇ awˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, mawˇ jaˇ awˬ k'oˆ laˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ le. Uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ ceˇ, mawˇ gaˇ leh awˬ a suhˍ gaˇ ceˇ mehˍ le, chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ le. Uiˍ gaˇ leh a mawˇ gaˇ ve awˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi pa haˉ a ciˉ cawˬ ve ngaˬ ve computer pa haˉ cawˬ naˍ, internet pa haˉ cawˬ naˍ. Yehˇ k'ai yehˇ laˬ k'o mawˇ la awˬ ve le, yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ kaꞈ. Ok, taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi leh le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 5 ha pa, May ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 12 nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page awˬ hk'aw lo le, Hi Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui 524 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh kaꞈ Facebook Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui 605 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon le pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ tawˆ piˇ aꞈ mehˍ. Teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve ca maˇ mawˬ ceˇ le, maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Maˇ mawˬ k'oˆ laˇ k'o peuˬ yoˬ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ kaꞈ tiˇ ti law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. Gu heh lehꞈ faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve, iˉ kaˆ luˉ luꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh lehꞈ faꞈ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ feu taˆ laˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ mehˍ suhˉ hpawˇ kaꞈ, huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ awˬ tcuhˉ cehˬ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e ma mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw k'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aˬ hkawꞈ 10% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก lehˬ le จังหวัดเพชรบูรณ์ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aˬ hkawꞈ 10% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ jawˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 60% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ 60% ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aˬ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le teˇ ha ve aˬ 60% ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ neˇ hui kaꞈ g'aꞈ mi leh awˬ gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Leh le k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ le hpu awˬ sehˉ laˬ tsuhˇ tuˬ ve yaꞈ nyi le a hkawnˍ g'a peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ sehˉ laˬ le hpu tsuhˇ leh te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการคนละครึ่ง le chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve law k'o เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ suꞈ shaˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ manˇ teˇ hpaˍ miˬ hkui puiˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ loꞈ la ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ sehˉ laˬ tsuhˇ ve le. Awˬ sehˉ laˬ tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ ve awˬ ta te leh ta tsuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรก. le พรก. k'oˆ ve chaw le hpu tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a te ve le ngaˬ hui hpu tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a cawˬ cawˇ ve naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o, jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le พรกฉุกเฉิน เงินกู้ k'oˆ ve naˉ hpu tsuhˇ ve le a hkawnˍ g'a k'ai peuˬ ceˇ. Le hk'e k'o, hpu tsuhˇ ve yoˬ naˉ le teˇ pawˆ lehˬ le maˇ teꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le awˬ lawˉ haꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ ve hpu naˉ le awˬ sehˉ laˬ tsuhˇ tuˬ ve a hkawnˍ g'a k'ai peuˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh hto la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve maˇ jaˇ mehˍ. Le nawˬ awˬ taw maw ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ le ตำบลป่าอ้อนดอนชัย le อำเภอเมือง ceˇ haiˉ hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw 36 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le 36 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Nawˬ awˬ chehˇ a leh kanˉ ga caˇ chehˇ law ceˇ. Le hk'e k'o yawˇ hui loꞈ la ve chaw le yawˇ hui aꞈ ca suhˍ la hpfuhˇ naˉ hk'aˇ na e naˇ k'oˆ ve le teˇ g'aˇ ve 5000 taˍ leh 10000 baꞈ keu piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw loꞈ la g'a leh awˬ le nawˬ awˬ mehˍ sehˉ awˬ naˉ le awˬ yehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ leh chehˇ a leh awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aw loꞈ la ve naˉ le hk'e k'o yuˬ g'a ve yoˬ. Le yuˬ g'a leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ suhˍ k'oˍ piˇ ve ceˇ. 36 g'aˇ, hawˉ hk'aˆ 17 g'aˇ, yaˇ miˇ 19 g'aˇ ceˇ mehˍ. Le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la chehˇ ve le hk'e k'o ca suhˍ la ve chaw aꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 5000 taˍ leh 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a piˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. A lo chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Le baꞈ maˇ cawˬ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ hk'aw suhˍ ve laˇ leh le hk'e te kanˉ hk'aw te ve chaw hkawˇ hpiˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ le Laˇ mvuhˇmiˬ le awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ Lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la tuˬ le mvuhˇmiˬ tawꞈ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ liꞈ ma a hkaw tawˆ piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le oˇ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la le. Oˇ hk'e k'o nawˬ hui a ca suhˍ la paˍ le 5000 10000 piˇ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh ga caˇ la ve law k'o le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Caˇ naˬ caˇ gawˬ kaꞈ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a ve leh le nawˬ hui a shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te fawˉ mehˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. A ma te le k'oˆ k'o nawˬ hui kanˉ ga caˇ ve liꞈ ma a hkaw hk'a dehꞈ te leh loꞈ la ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw loꞈ la ve lehˬ le shu fawˉ mehˍ laˇ, shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te laˇ kaꞈ ca taˍ maˇ haˆ ve le. Hk'e k'o g'a hkanˍ ve naˉ, kanˉ k'awꞈ te k'o-e g'a hpfuhˇ maˇ piˇ laˇ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ shu fawˉ mehˍ la ve yoˬ. Ponˬ laˇ htaˇ kaꞈ nawˬ ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ le yaˇ nehˬ shehˆ g'aˇ ceˇ paw liꞈ aꞈ dawˆ pehˍ ve le. Kanˉ te leh awˬ g'aˇ hpfuhˇ maˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le beuꞈ jaˇ leh dawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ le. Chi hk'e k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te g'a ve law k'o le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ ga caˇ ve liꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ a leh kanˉ ga caˇ laꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mehˍ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le mawꞈ htawˍ g'aꞈ k'o le mvuhˇ hk'awˇ dehˬ le awˬ bvuhˬ jaˇ ve mvuhˇ hk'awˇ dehˬ vehˇ oˇ vehˇ oˇ vehˇ oˇ ve teˇ hpaˍ keu ve leh g'aꞈ ve teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve 335 hkeh ceˇ. Po hto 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 le 335 hkeh ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le kaˇ nyiˇ cehꞈ tuˬ ve htaꞈ yehˇ leh nyiˇ cehꞈ baˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o mawꞈ htawˍ mvuhˇ hk'awˇ dehˬ le vehˇ oˇ vehˇ oˇ vehˇ oˇ maˇ g'a g'aꞈ oˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ leuˉ k'awꞈ te htehꞈ tuˬ cawˬ ve law k'o สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a ca te leh le g'a ca te heˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ te leh nawˬ hui chi hk'e te ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh Chiˇ maiˍ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le a lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le taˍ nyuꞈ ท่องเที่ยว hpawˇ ve kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ yuˬ ve ceˇ le. Mehˆ kehˬ saiˍ hpawˇ leh awˬ hawˇ chehˇ law ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mehˆ kehˬ saiˍ awˬ hk'aw lo saiˍ hpawˇ leh mawˇ hawˇ ve naˉ yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o le yuˬ g'a ve naˉ le mehˆ kehˬ saiˍ hpawˇ leh mawˇ hawˇ chehˇ law ceˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o kanˉ ga caˇ ve maˇ heˆ k'o saiˍ hpawˇ maˇ hpehꞈ le mawˇ hawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o naˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te a laˇ k'o le hkawˇ hpiˆ heh ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw ve kanˉ k'oˆ ve yoˬ le mawˇ hawˇ ve saiˍ hpawˇ ve le uˉ k'oˍ nyuˇ tuˬ awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ hpawˇ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve mehˆ k'o te maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ pon naˉ le Htaiˇ chaw awˬ pon kanˉ tehꞈ k'oˆ leh teh a ve le mawˇ hawˇ caˇ ve saiˍ hpawˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw law k'o te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le เกม Roblox k'oˆ ve teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ ve shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ. Awˬ pa awˬ e le yaˇ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ law k'o maˇ awˬ ve awˬ pa awˬ e ve awˬ meh te leh vuiˬ piˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ เกม Roblox k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ ve law k'o, awˬ yaˇ ve โทรศัพท์ เกม Roblox chi te veu laˇ leh awˬ pa awˬ e ve บัตรเครดิต hpawˇ taˍ leh ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awˇ chaˍ g'a leh hk'awˇ k'ai g'a ve law ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le dawˇ maˇ gaˬ ve naˉ, hpu baꞈ keu g'a leh awˬ เกม g'a liꞈ guiˇ k'o daꞈ jaˇ-oˬ dawˇ ve le. Awˬ pa awˬ e maˇ suhˍ taˍ dawˇ ve le, maˇ jaˇ jaˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e ธนาคาร hk'aw hpu chi maˇ heˆ cawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ naˉ le เกม Roblox k'oˆ ve chi yawˇ hui มิจฉาชีพ awˬ hk'aw faˇ ve law ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh g'aꞈ yuˬ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ pa awˬ e ve ธนาคาร บัตรเครดิต บัญชี awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ shaw yuˬ k'ai peuˬ ve law ceˇ. Le hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ เกม liꞈ guiˇ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e hpu ca g'a htaˇ gaˬ k'o le nga ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le hpu ca htaˇ k'o caˇ haˍ jaˇ Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o, yehˇ sha ve k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ yehˇ peu eˬ ve le, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ le. Hpu teˇ hinˉ nyi ca yehˇ a nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma e kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, ca htaˇ ca haꞈ leh yehˇ htaˇ yehˇ sha jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh peuˬ laˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ maˬ le, po htoˇ naˆ tawˇ leh naˆ suhˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ hpuˇ a law ceˇ le. Hk'e te leh taˍ nyuˬ yuˬ g'a ve naˉ yaw a le, yuˬ g'a leh dawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ nawˇ maˇ hteh te leh, mvuhˇ e leh le ห้อง ICU awˬ hk'aw lo k'awꞈ zuhꞈ ceˇ mehˍ. Hehˆ paˍ chaw ceˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'awˇ lo la leh Htaiˇ ve baˆ kaꞈ cawˬ law ceˇ k'oˆ maˬ. Chi beuꞈ chi le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve peh jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve ca haꞈ jaˇ awˬ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, baꞈ maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ kaꞈ le hpu peh ve chaw k'o e baꞈ g'a ve le, hpu maˇ peh ve chaw k'o e Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ maw jaˇ awˬ kaꞈ le baꞈ maˇ g'a ve le. Shu maˇ te laˇ hpu maˇ cawˬ leh maˇ te laˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh te ve law k'o le, awˬ yehˇ yehˇ g'a kaꞈ nyi hk'aˇ suh a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te leh g'a ve lehˬ, g'a kaꞈ le teˇ hkui tiˉ g'a ha lehˬ a le awˬ leh meuˇ law k'o htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˇ จังหวัด cawˬ ve ceˇ k'oˆ maˬ, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve maˇ haꞈ yuˬ ve บัญชีดำ nehˉ awˬ ve ceˇ awˇ จังหวัด cawˬ ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วีซ่า E8 le 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo เกษตร hpawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kanˉ ga caˇ ve aꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve le chaw yehˬ naˍ baꞈ le awˇ จังหวัด chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ hk'a dehꞈ na le. วีซ่า E8 le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ ga caˇ ve hpawˇ naˉ le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ จังหวัด ve chaw awˉ lawˉ teˇ จังหวัด lehˬ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ leh awˬ มหาสารคาม chi awˇ จังหวัด chi le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo วีซ่า E8 le kanˉ ga caˇ ve aꞈ วีซ่าระงับ ve k'oˆ k'o วีซ่าขึ้นบัญชีดำ k'oˆ k'o le maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o aˬ ma ca te yaꞈ naˍ maˇ suhˍ le kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve เกาหลี mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw shu maˇ haꞈ yuˬ ve awˇ จังหวัด ceˇ mehˍ le, awˇ จังหวัด ceˇ mehˍ le, maˇ haꞈ yuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tuˉ k'o maˇ chehˇ heˆ le จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o le วีซ่า E8 le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca สมัคร hpehꞈ ve ceˇ เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยต่างประเทศ k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca nyi leh awˬ สมัคร leh k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ ga caˇ ve hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ, ngaˇ hu ve hpawˇ naˉ le kanˉ te caˇ puiˉ ve chaw law k'o, ca nyi leh awˬ ca teꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve chaw g'a hpuˇ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh awˬ shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o lehˬ shu maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ-o ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e tuˬ awˬ pon naˉ le hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo te a ve htaꞈ pa taw, heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ g'a sawꞈ ve yoˬ le. เกาหลี liꞈ เกาหลี hkawˇ g'a sawꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te leh k'ai ve law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Shu yuˬ g'a laˇ k'o, shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve kaꞈ haˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh k'ai mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve law k'o, กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ loꞈ e leh ca nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve a ma le k'oˆ k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ te k'ai tuˬ ve chi le, a loˉ k'oˆ daꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui zuhꞈ maˇ k'ai g'a heꞈ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, 19 nyi le, ครม. awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jiˬ chiˆ liꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ leh law na mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi teˇ hkui tawˆ la taˍ ve hk'aˇ suh law k'o, บัตรคนจน g'a ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ le, 1000 ve le, teˇ ha pa ve 1000 ve chi le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ hk'a peu-eˬ g'a heꞈ ceˇ. 13 laˬ 20 g'aˇ hpaˆ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'a tuˬ yoˬ ceˇ le, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le, chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ suhˉ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ heꞈ naˉ, awˬ lawn k'o hpaw kaꞈ maˇ hpaw heꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ le keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo le g'a ยืนยันตัวตน maˇ heˆ kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ สมัคร tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, haˍ haˍ ve chaw ceh tiˉ leuˆ teh aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ AI teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ leh chaw kaꞈ hk'a dehꞈ chaˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a keunˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ gu hehˇ aꞈ mehˍ. Le บัตรประชาชน teˇ hpaˍ a shaꞈ poˬ law k'o, บัตร awˬ suhˉ haˉ ca htawnˍ teh aꞈ le awˬ lawn k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ บัตร a shaꞈ poˬ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ลงทะเบียน maˇ g'a mehˍ. Le hk'e k'o, a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve k'oˆ mawˬ le awˬ suhˉ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a keunˍ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve awˬ 25 nyi yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง hk'a shuˍ-eˬ naˉ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le sa taˇ hk'a dehꞈ law na le, zuhꞈ ve sa taˇ tawˆ la tuˬ ve lehˬ, 19 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ, le 6 ha pa leh 7 ha pa chaw le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hkui g'a ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ lehˬ, teˇ hpaˍ g'a teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Le maˇ haˍ g'awˇ ve chaw law k'o, yuˬ hk'awꞈ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, 25 nyi htaˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Sa taˇ awˬ hk'aˇ tawˆ la ve awˬ le แอปเป๋าตัง ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Le maˇ heˆ kaꞈ เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ te leh kaꞈ ธนาคาร a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ออมสิน กรุงไทย teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le zuhꞈ ve sa taˇ maˇ gaˬ la heꞈ mehˍ le 19 nyi 5 ha pa hk'awꞈ nawˉ htaˇ zuhꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ le na laˇ ve le, laiˉ g'aˇ na laˇ ve ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, 19 nyi hk'awꞈ nawˉ-eˬ law na k'oˆ piˇ ve le zuhꞈ ve sa taˇ le chi teˇ hkui sa taˇ kaꞈ teˇ tawˆ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ leh, awˬ tehˬ maˇ awˬ tehˬ naˍ maˇ suhˍ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ kaꞈ, sa taˇ paoˇ paˍ teˇ hpaˍ suhˍ poˬ k'oˆ ma le vaiˇ jaˇ leuˇ ve naˉ le hk'e k'o, awˬ tehˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a le, awˬ tehˬ hk'a peu-eˬ maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chaw 19 nyi 5 ha pa hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh zuhꞈ hk'a dehꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu chehˇ ve teˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ โครงการคนละครึ่ง toˉ k'o le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˉ le, 25 nyi htaˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le hk'e k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nyu a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o gu hehˇ a naˉ le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% leh neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 40%, teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ, teˇ ha pa ve 1000 baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le, piˍ pa ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la puiˉ a le, kanˉ hk'a teˇ hpaˍ gu leh pa laˇ k'o naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ hk'a gu chehˇ ve teˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na le, chaw mawˇ chaw hkehˉ teˇ hpaˍ le kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve hpu chiˇ tuˬ ve hpu diˍ cawˬ ve ceˇ. Le awˬ meh maˇ cawˬ ceˇ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw shehˆ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hk'awꞈ shehˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ le hpu chiˇ piˇ ve กองทุนผู้สูงอายุ k'oˆ ve naˉ le hpu chiˇ teˇ diˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ 30,000 baꞈ chiˇ g'a ve ceˇ le. teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ le, chaw to chaw law k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ meunˍ baꞈ 10 g'aˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ tsuhˇ lehˬ jiˬ shehˍ ve chi hk'e oˇ hk'e te ve maˇ heˆ mehˍ le. Tsuhˇ leh le awˬ puiˇ awˬ mehꞈ tawˆ la tuˬ kanˉ te yaꞈ yaꞈ te ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ dawˇ ve le tsuhˇ leh yaˇ piˇ ve mehˆ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o tsuhˇ leh jiˬ shehˍ ve chi hk'e awˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Le tawˇ pa haˉ te leh nawˬ naˉ le, vaꞈ hu g'aˆ hu leh awˬ hawˉ caˇ gaˇ ve naˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ leh vaꞈ hu g'aˆ hu tuˬ ve awˬ puiˇ maˇ cawˬ, vaꞈ hkawˆ te vaꞈ yehˉ vuiˬ hu tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chi lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hk'aw chi hk'awꞈ hk'oˆ ve ceh teˇ chi piˇ ve ceˇ mehˍ. Le chi ve awˬ hk'aw lo chaw to chaw shehˆ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ 10 g'a ve ceˇ. Hk'awꞈ shehˍ ve law k'o, shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ g'a hk'awꞈ shehˍ ve ceˇ. Awˬ bon daꞈ ve lehˬ le, awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ moˍ te tsuhˇ ve law k'o le, ngaˇ g'aˇ teˇ geh pawˆ daꞈ leh tsuhˇ ve law k'o, teˇ shehˆ baꞈ hk'a gaˬ 10 g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o, tsuhˇ hpehꞈ ve chaw le, chaw mawˇ ve hpu diˬ k'oˆ ve naˉ le, hpu chi teˇ diˬ กองทุนผู้สูงอายุ ceˇ. A shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ 10 g'a ve ceˇ mehˍ. Le awˬ pa awˬ e yaˇ tsuhˇ piˇ maˇ hpehꞈ le, chaw kanˉ g'a te tawˆ la ve, le kanˉ maˇ te tawˆ la la te leh hpu tsuhˇ leh le yaˇ piˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Le hk'e k'o, tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ te caˇ k'ai tuˬ awˬ puiˇ yuˬ leh yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon teh taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, hpu ca g'a heˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Zaꞈ leh kuiˬ hk'oˆ zaꞈ leh kanˉ maˇ te puiˉ teꞈ tsuhˇ te maˇ g'a ve, chaw mawˇ hk'e k'o tsuhˇ maˇ g'a naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh k'awꞈ caˉ leh hpu ca g'a leh awˬ mehꞈ tawˆ la g'a tuˬ sheˍ ve kanˉ te g'a heˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, kanˉ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le, zaꞈ nawˬ kanˉ yuˬ leh te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma law k'o kaꞈ g'a hk'amˉ daꞈ ve ceˇ, g'a hkanˍ daꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o, chi ve lehˬ le, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve awˬ puiˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ piˇ ve hpu diˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le teˇ hpaˍ dawˇ k'o chaw mawˇ shehˆ meunˍ baꞈ 10 g'a ve ceˇ, awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ k'o le, tsuhˇ a leh yehˇ guiˇ ve, tsuhˇ a leh yaˇ jiˬ shehˍ tcuh ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ le, kanˉ g'a te tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve hehˇ a law le, ngaˬ ngaˬ toˉ k'o maˇ tsuhˇ g'a taˍ le. Nyi a nyi leh maˇ hk'awꞈ shehˍ g'a lawˬ lawˬ ve law k'o shu kaꞈ maˇ tsuhˇ laˇ taˍ le. Awˬ lawn k'o hpu k'oˆ ve awˬ tawˆ e awˬ k'o naˉ g'a hk'awꞈ tuˬ shu kaꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o tsuhˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh na mehˍ le, chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpu le, chaw mawˇ hpu teˇ ha pa le le kaꞈ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. A leh chaw mawˇ chaw kehˉ hpu le teˇ ha pa ve 600 baꞈ taˍ leh 1000 baꞈ hk'a gaˬ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ biˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ hpu le, chaw mawˇ hpu haꞈ yuˬ a k'oˆ leh naˉ le awˬ meh g'a keu ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve สัญชาติไทย cawˬ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ g'a caˇ k'ai tuˬ ve chaw piˇ งบประมาณ 2570 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ. Le hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ le, 900 pa g'uˇ suhˍ g'a biˇ ve naˉ le. Hk'e k'o 2510 hk'awꞈ paw a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, 900 pa g'uˇ suhˍ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ biˇ ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, chaw mawˇ hpu heuˆ a k'oˆ leh awˬ meh g'a keu ve ceˇ. Le chaw mawˇ hpu kaꞈ le nawˬ hui a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ leh chehˇ chehˇ a leh teˇ pawˆ teˇ hpu loꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ. Le chaw mawˇ awˬ moˍ geh chaw mawˇ awˬ meh g'a keu ve, oˇ hk'e htaˇ leh g'a ve mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meh maˇ keu keu te leh le, hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o chaw mawˇ hpu g'a caˇ e ve yoˬ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ le. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ meh g'a keu ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ตำบล law k'o le อบต. awˬ hk'aw lo g'a caˇ keu e ve le, maˇ heˆ kaꞈ อำเภอ le, maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล chehˇ k'o เทศบาล awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ meh g'a caˇ keu e ve naˉ. Le hk'e k'o chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ le 900 pa g'uˇ suhˍ biˇ ve naˉ, 2510 hk'awꞈ htaˇ paw a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu la-o ceˇ mehˍ. Le chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le chi hk'awꞈ keu k'o neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ k'o taˍ g'a k'ai ve naˉ. Le hk'e k'o chaw mawˇ hpu lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ 600 baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ k'ai chehˇ heꞈ ve yoˬ le. 600, 20 hk'awꞈ k'o 600 baꞈ, 70 hk'awꞈ k'o 700 baꞈ, 80 hk'awꞈ k'o 800 baꞈ, 90 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'o 1000 baꞈ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ hk'aw lo le, g'a ca keu-e ve ceˇ mehˍ le, awˬ meh g'a ca keu-e ve naˉ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน g'a yuˬ k'ai ve le, บัตรประชาชน leh awˬ yehˬ naˍ baꞈ le g'a yuˬ k'ai ve, hk'e te leh สมุดบัญชีธนาคาร g'a yuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o kuˇ hteꞈ hpawˇ law k'o สำนักงานเขตผู้สูงอายุ ceˇ mehˍ le, a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ te ve awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด law k'o le อำเภอ maˇ heˆ kaꞈ le อบต. maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล naˉ le, nawˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a ca keu ve ceˇ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน yehˬ naˍ baꞈ leh le สมุดบัญชีธนาคาร teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve law mehˍ le. Chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ meh maˇ keu law k'o maˇ g'a mehˍ le. Awˬ meh keu htaˇ leh g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ le 2569 hk'awꞈ, 9 ha pa g'uˇ suhˍ 60 hk'awꞈ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ awˬ meh haˆ keu la k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve sawˉ awˬ chi le วันพืชมงคล naˉ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ sheˍ ve awˬ nyi naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ ma kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te caˇ muiˬ caˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ pehˍ laˇ ve le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ paw loꞈ e a laˇ k'o, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. Caꞈ yawˇ hk'a mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ hk'a ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ kuˇ hteꞈ hpawˇ le สนาม ท้องสนามหลวง hpawˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ ma caꞈ yawˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh caꞈ yawˇ teˇ hpaˍ pehˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ awˬ k'o mvuhˇ kuˇ hteꞈ hpawˇ caꞈ haꞈ yuˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ ราชการ lehˬ saˉ naˉ jehˇ ve mehˍ le วันพืชมงคล awˬ hk'aw lo saˉ naˉ jehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ หน่วยงานเอกชน teˇ hpaˍ law k'o วันพืชมงคล maˇ jehˇ law mehˍ le, maˇ jehˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ law k'o, saˉ naˉ teˇ hpaˍ jehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'o g'awˬ daꞈ chehˇ law k'oˆ ma, jehˇ maˇ jehˇ le. A cuˇ yaꞈ saˉ naˉ lehˬ jehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ หน่วยงานเอกชน teˇ hpaˍ law k'o maˇ jehˇ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ pehˇ ca jaˇ k'oˆ pehˇ ca hawˇ ve le. A loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ gaˬ la-oˬ law le, mvuhˇ จังหวัดมหาสารคาม hpawˇ chehˇ ve ceˇ, pehˇ yuˬ leh pehˇ chiꞈ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Poˬ htoˇ, pehˇ hpuˆ chiꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, hiˉ cawˇ yehˬ awˬ paˇ awˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, pehˇ hpuˆ a ve a ca yuˬ e leh le, nyiˇ g'aˇ ve ceˇ awˬ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ naˉ le k'ai a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hpaw gaˬ ve yaꞈ hk'aˇ, a pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ 62 hk'awꞈ teˇ g'aˇ chaw g'uiˇ hpaw maˇ gaˬ leh le pehˇ hpuˆ chiꞈ pehˍ ve ceˇ le, pehˇ chi kaꞈ chiꞈ jaˇ k'o suh la ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pehˇ ca hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, pehˇ maˇ chiꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ faˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le pehˇ chi awˬ hk'aw a loꞈ e puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hpuˆ chiꞈ a laˇ k'o neˇ hui awˬ to suh la ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, pehˇ ca hawˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. OK le, sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le, a lo ca kuiˬ jaˇ leh shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ le, htawˇ yaw jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw meuˇ jaˇ leh le htu le a tcuhˉ ca vuiˬ caˇ piˇ leh k'o poˬ htoˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a yoˬ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ chehˇ k'o ca tuˬ meuꞈ ve maw maw teˇ pawˆ teˇ k'o hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui vuiˬ caˇ maˇ g'a mehˍ le, htu le a kaꞈ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ aˉ vuiˬ caˇ piˇ leh poˬ htoˇ k'ai kiˇ ve le chaw shaˉ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ maˇ g'a la yoˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Facebook paˇ awˬ ma te naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ puiˉ aˉ comment kaꞈ maˇ taˆ mawˬ le maˇ heˆ leh shu maˇ mawˬ le naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 1000 g'aˇ chehˇ a mawˬ le. YouTube paˇ awˬ k'o 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chi chaw taˆ la maˇ jaˇ le YouTube paˇ awˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hpehˇ yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve naˆ tsuhˇ loꞈ k'o kaꞈ na laˇ hpehꞈ-aw le. Uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ sha geh ve le uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve kaꞈ le ยาดมสมุนไพร le chi ngaˬ kaꞈ yehˇ chehˇ ve le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Suhˉ awˬ k'o kanˉ maˇ te jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le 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 daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.